No wadde kadi quoi, parce que a ƴoni waali hoore am. Mais wonaa sago am woni waɗi, ala no suti. Min tigi min ɗum ɗo laaɓanii lan pos hannde. Donc, ko ɓay tun wooti, ko manque de choix woni waɗirgol. E anngal feere, e anngal ɗuma ko waɗa. Sa marno hannde feere, e on tigi wuutano dan gurdam ɗan wuuri ɗo ni min quoi. Parce que mi wayni ko amen ko yaltere, ɗaɓɓere yaltinin mi. Mi ɗaɓɓa ko laaɓi no kono mawɓe amen quoi. Mais si tawi woni ari, mi woni wuuride ɗo ni, min tigi lan anndi. Conscientiellement, ça ne va pas ka moral an ni, ko ɓernde walaaki. A faami? Mais piiji ɗi fof yo Allah accu, yo Allah accu sabu quoi. Allah accu sabu. Ay ko wonden ɗo. Min mbi Allah wollindiri. Ko tawata hin uttindinna yimɓe ɗiɗo ɗum ɗo yanaali to hakkunde men, a faami? A nani? Mi darniima ɗo jooni, darni ɗo jaɓu jala. Min ko an mi suɓoto. Fii yo nun ko an miijantoo lan ko moƴƴi. A faami? Ouais. Hannde ka mi woni ɗo. Non, mi faamiima, mi faamiima. Mi anndi min, kon to piiji buy confiance woni hakkunde men. A yewtii lan la fois dernière, mi ndaari tawi mi arinte kadi ko goonga yewɗaa lan. Mi ndaari kadi ko no haaliranɗaa lan non, ko non woni non, parce que ari, lan nder nge kam mi anndaa fii. Mais depuis ɗum waɗi, lan anndi limite no nder ton, wonaa fii ɗum wonti alaa ɗum annaa ɗum, mais lan anndi distance baano nder ton ni. Ko mbaarɗon non kadi lan décide si Allah jaɓi. Ha. Moƴƴe ma moƴƴa. Ma on tiiɓa ko hoore ko ɗum ɗo ko ɗum. Faami. Ko ɗum min tama a feddi ɗo e programme ma on, surtout an kadi. Ko a ndaarto programme ji ma ɗin, anndi ta ko fii ndaar ni. Ɗum luttata. Luttata ko affaire keleyaagal ko sakkitorte ko feƴƴu a buy, ɗum sakkitorte kam. Yeta inna batti fijuɗen. Min non min naali goɗɗum goɗi. Kono an, mi yiyata ko boni e hoore ma mi jooɗo mi fanka. Mi waawataa ɗum. Hina ko mon ma wolande ko. Ayo debbo ma mo jokkuɗaa ɗo. Ko honno o miiji ni, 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 ni? Ko fii warugol e siraaɓe makko kan nder suudu. Fof mawɗo ko e danger wonɗo. Ni ni ko wattanɗo yila wonno fanni. O immini la petite makko, ino ko wonde makko yo wallu mo, o yiide e bandiɓe, on ari haala ni la men yewti. Wo si mi walliɓe ɓe yiidi e bandiɓe ɓe, ɓe wari yummiraaɓe ɓen. La mari 15 millions. Mais mi waɗata. Mi waɗata si ɓe faala ko milliard ɓe jonnata. Min confiance ko woni kon hakkunde men enen ɗiɗo, ɗum non no ɓurani mi milliard. Ni, ni, ni kon programme ɗon jokka. Hara ko wattan ɗo yila e nder ɗum suudu ɗo wonno fanni. Parce que mo décide o wara e esiraaɓe makko. Kono e piiji ɗo, ɗum no ko honno arrangata mo? Hi? Ha? Min ko ɗum non fewndi. Ko bonna ka ko sama kala wonde. Ko billahi mon ma wonande. C'est pas possible. O ari men jooɗi, woni wondema mo faala wallitagol la grande makko, kono min kadi ko mi wallita mo, parce que min kadi ko kanko, kanko ko min o hoolori quoi. Pas de problème. Vraiment, merci beaucoup. Mi innaali mo o, parce que si min non o, e mi anndatano ko woni nder ton. Merci. Min ni mi jaɓi. Billahi mi weltike moƴƴa. E si Allah jaɓi, wona ko Allah kon fof ko fenande. Batti haalanda lan ɗum ɗo kadi. Ɓe gila, mi ɓe haqqille goo kadi. Mais tu verras, mission makko on, wallahi o échoué. Échoué mission makko. Ɗum ɗo, ɗum ɗo wata réussir e hoore ɗum ɗon. Fe, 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 fe. Mais min, Allah tigi jaɓata ɗum ɗon. Hannde kadi ko mami, mi wi'a ko ɓaawo bape ko wa. Ko mami sottana mo soɓe, mi wi'a ko ɗum ɗon. Ɗum ɗo waɗu ɗum ɗon kisanno. Ma moƴƴana, mais moƴƴana suudu quoi. Hannde lan anndi na côté am waɗi tawi piiji wona ɗo, côté ɓe to, mais si nder kadi no waɗi, anndi moƴƴana lan ni. Ma non ti mo daro quoi. Mo daro da de. Joni mi yaw quoi. Na ya rondu to non. Non, c'est bon, ma ɓe accu mi yaaka. Yara haqqil. Mi faami, mi faami. Miññiraaɓe maa ɓen ko Fuuta. Ɓe noddi lan. Wo hara ñaamete hiɗi fof ko lanni. Ɓay non hannde min lan gaa, an kadi ya gaa. Mi faala. Si tawi wontaa ella, walla la mi heɓana ɓe mbuuɗu ko ɓe ñaama. Ɓay gooto alaa ko wallitoo ɓe. Hara non ko ya walla mi heɓa mbuuɗu, mi heɓana ɓe ko ɓe ñaama. Yaani ko ɓe ente tun woni to. Alaa ko wallitoo ɓe. Min ni naa ko remetee wooɗi, sakkana ɓe no ɓe reme. Walla mi heɓa ko ɓe ñaama. Si tawi no fewndi, haray ko ɗum non ɓuri faaleede. Eey, mi salaaki ko yewtuɗon kon. Eey, hiɗon anndi affaire mbuuɗi. Naa no haalirɗon non, jonni taw. Jonni taw mbuuɗi. Ko affaire mbuuɗi non. Ɗoo, hiɗon anndi ko entreprise kadi woni ɗum. Mi waawataa ƴeewde tun, ƴetta mbuuɗi tun fof, nde waɗi mi jonno. Ɗoo, mi jonna on mbuuɗi kono, naa hannde. Maa mi yaha ka entreprise ton, mi ndaara no mi ƴettira mbuuɗi ɗin ton, mi ara mi jonna on. Kono si Allah jaɓi, nde yontere ɗoo, inchallahu, kam mi prometi on, mi jonna on mbuuɗi. Awa, haray ɗoo ko hettinɗaa wonu far. Mais ɓay ko hay fus ɓe heddoraaka, hay 50 ɓe joytaaki. Jonno yo anndi. Piiji ɗin, si goɗɗo si waɗi piiji, si mbuuɗi, hiɗon anndi programme ñaamete manki to, ɗum no yewte à l'avance, ɗo e mankude. Mais so on woni, so on acci han manki, on woli, on anndi hannde mbuuɗi, ƴama on goɗɗo na tambuɗe nder suudu, walla ɗum piiji ɗi mon ɗon weeti jooni. Goonga ma mi jaɓi, kono no goɗɗo yewtide ma, o sino yewtide ka. En alaa yiɗi, ɗum tawi ko nder suudu wooturu wonɗen. Arugol jooɗo takko an gunndo en, ko tanaa e ma. Min lan suudu ɓay ko mi neene ma jaara. Haa sa arti kiki a jotto yewte. Kono ɗum a watta ɗum. A ari jooɗo takka o si mi noddii ma. Maa si leymi tawi a jooɗi, joɗɗi, joɗɗi. Ɗum ɗon moƴƴaani mori boobo. Kono ɗum no wayi, min si na fayda quelque chose d'essentiel, mi jottaako mi yewtani tun. Mamadou Boobo, anndi ko min jibin ma. Anndi lan anndi jikku ma. Na fiyaari bal nay ko na hirgol. Ilan anndi jikku ma. Sikko a wi'e jonne lan mbuuɗi nga. Na fiya yimi jonne lan mbuuɗi. En faamotiri ne. Ellala. Sila yaada o kawma leydi. Min mi jonne on ka. Ñani ko wulɗa. Awa e ɗelam. Ko ɗon ɗum haala ko. La yaada o kawma leydi. On mo faala me yiɗi la yaada to. Na yero. Hay on sa yewti gol na faala ya yuta walan to. Ko fii mbuuɗi yottuɗen ka. Ko ya yotta walan ton non kadi. Jooni mi ndaaray. Aw. Mi ndaaray. Min ni on min adday. Piiji gon ton faama lam, hare na son fof. Yola. Mi nanaali mo. On. Ko wonɗaa yewtude? Waɗi on ɗon. Ko wonnoɗaa yewtude ko woni biro ma? Kono yewtu ka ko woni ɗon koy. Mi wiyaali tan yewtude. Est-ce que a naniri lan taw yewtu? Ko wonnoto yewtude kon, ko ɗum mi faalaa yaa yiltito seeɗa ni. Na programme am, ko programme am hakkunde am. Awa ko ɗum ɗon non woni programme am. Kon ko wonɗaa wiide ɗon na programme am, ko ɗum non woni programme am min. Min Salma. Ɗin mbuuɗi ɗi ɓe lanndi ma fii mum ɗon. Hara laaɓu pos haa an ko to boobo. Ƴettuɗaa 100 francs jonnuɗaa ɓe, ɓe naɓi Fuuta. Haray woni sakkitoru ma. Ko ɗin ɗon haray woni coggu ka sanki ma on. Est-ce que no laaɓan ma? Mi sikka non no laaɓan ma de. Anndi wowlugol haalaaji goo to moƴƴa. Mi haalnii ma ɗum plusieurs fois. Min ka wonɗaa ɗoo, a waawataa moƴƴinde e bébé diw, a waawataa warde ko. Innugol so a wowli ɗum, an goɗɗo maayi ɗum. Naala ɗi problème. Si a maayi, problème honɗum heɓata? Min si a maayi, min mi ara yaɓnaa mo mbuuɗi. Hay si naa am, ɓe Awa mi wii. Goɗɗo ɗo hakkam mbuuɗi. Mi woola non haute voix, fow nana. Mi wii, si an ko to boobo a ƴetti 100 francs a jonni neene ma. Hara ɗin ɗon woni coggu ka sanke ma, yo laaɓirane non wa faati. Mi woola haute voix fow nana. Mi wii, si a ƴetti 100 francs an ko to boobo, a jonni neene ma, ɗi wonay coggu ka sanke ma. Mi haalni goɗɗum. Haala buy moƴƴa. Haalaaji goo moƴƴa. Na haala fuu wowletee. So a wowli haalaaji goo on ton, hay ɓe nambara. Ɓe wi'i, ngojju mo man wano ukkude ƴawa. Reendu ukka ma ƴawa. Ɓe ko hunduko sokki ma.